Beth sy'n wych yn weithio maes twristiaeth a lletygarwch? Gofynnon ni weithwyr o Parc Gwyliau Cenedlaethol Bluestone. Waith beth yw eich diddordebau? Gallwch ddod o hyd i swydd sy'n addas i chi o fewn diwydiant twristiaeth a lletygarwch. Mae busnesau yn barod i helpu eich datblygiad a dilyniant, gan gynnwys ailhyfforddi gweithwyr ar gyfer rolau newydd a chyffroes. Mae patrymau gwaith hyblyg yn golygu y gallwch ffitio eich swydd rownd cyfrifoldebau eraill, fel addysg a gofal plant, sy'n rhoi amser i chi fod yn fyfyriwr neu rhiant yn ogystal ag aelod gwerthfawr o dîm. Dwi wedi bod yn cwcan ers o'n i'n fach a cael yr apprenticeship fan hyn, wedyn beth wy'n eisiau wedyn. Sgiliau fi wedi datblygu wrth bod yma, gweithio dan pwysau, gweithio fel tîm. Dwi bod yn edrych am rhywbeth hanner amser, jyst am ychwanegol arian. Mae wedi bod 8 bron 9 blynedd nawr a dwi ddim yn gweld fi'n angen gadael cynir na. Ymunwch ar rhai sy'n creu profiadau. Dewch i weithio ym maes twristiaeth a lletygarwch. I ddysgu rhagor, ewch i cymru'n-gweithio.llew.cymru. Cefnogir gan Cymru'n Gweithio, Gyrfa Cymru, Llywodraeth Cymru a Chronfa Gymdeithasol Ewrop.